kesepahaman antara pemerintah Republik Indonesia dengan GAM, nyoe mutlak hak tanyoe. Yo. Abéh ayo peugah tantang awaknyan. Bék peusalah kamoe singoh. Ketika kamoe ikot jejak ayah kamoe geutem keu Lubeng Jawong. Hana payah yo tanyan. Nyoe ka menjadi hak tanyoe. Maka para droeneuh mandum aneuk syuhada ka tergabung dalam jasa nyoe, ayolah sama-sama tanyoe meusaboh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada pengurus jasa D3 wilayah Peureulak nyang ka lheueh dilantik. Pakon takheun inna lillahi, ketua? Karena beban dan tanggung jawab brat. Gohlom takheun sukses baru teulantik, uteuk baru takheun sukses, watée ka lheueh geubuet, takalon sukses, oh, meuramah. Maka nyang pantas nyoe, artinya punya tantangan nyang rayeuk terhadap ureuëng nyoe. Kon geujak duek, geujak preh hasil, kon, tapi terus bekerja. Meunyoe geujak duek, geujak preh hasil, hana akan sukses. Maka sukses nyoe terpulang kepada pengurus yang baru dilantik, sukses atau meuramah. Ya. Maka juga selanjutnya juga kru semangat kepada geutanyoe mandum, para aneuk jasa, para aneuk-aneuk peujuang nyang uroe nyoe geutanyoe ka berkumpul demi saboh kepentingan, adalah kepentingan perjuangan. Ureuëng chik lôn dan para aneuk jasa nyang sangat kamoe banggakan, nyoe nyang paling penting. Satu tujuan tanyoe, kehadiran jasa Aceh harus menjadi kekuatan GAM untuk memperjuangkan hasil perjanjian MoU Helsinki. Maka oleh karena nyan, aduen, adoe dan cut kak bandum nyang sangat lôn muliakan, hana laén tujuan daripada geutanyoe bersama melainkan tanyoe tajak keureubeuen droe. Ureuëng chik geutanyoe geupeurtaruhkan nyawöng demi bansa geuh, demi nanggroe, demi agama. Nyoe cukup ganjé apabila geutanyoe yo atra nyan. Hana pernah yo lôn. Maka nyoe keuh nyoe nyang harôh geupeurtahankan nyang na dalam jiwa tanyoe maséng-maséng. Bék keu Kapolsek kayée di tanyoe, tanyoe na hak. Tanyoe bansa Aceh na hak. Lôn peugah jasa nyoe untuk menuntut perjanjian MoU Helsinki nyoe. Apabila pemerintah pusat berkhianat, maka apapun akan kamoe lakukan. Maka ureuëng droeneuh mandum haji nyang punya hak, hak kesepahaman antara pemerintah Republik Indonesia dengan GAM, nyoe mutlak hak tanyoe. Yo. Abéh ayo peugah tantang awaknyan. Bék peusalah kamoe singoh. Ketika kamoe ikot jejak ayah kamoe geutem keu Lubeng Jawong. Hana payah yo atra nyan. Nyoe ka menjadi hak tanyoe. Maka para droeneuh mandum aneuk syuhada ka tergabung dalam jasa nyoe, ayolah sama-sama tanyoe meusaboh demi tujuan nyang jroh. Lagée peue telah disampaikan lé ketua terpilih, ketua nyang baru talantik bunoe. Pakon hanya KPA dan PA nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe? Memang nyan ureuëng chik geutanyoe. Tapi hanya ureuëng chik geutanyoe, nyan barisan daripada ureuëng chik geutanyoe. Maka sungguh salah geutanyoe. Bék sampai lé geutanyoe lagée nyoe. Ketika lari manyak teuh geubi bu lé ayah lé ma teuh. Sigoe kadang saboh watée jibi bu si kaméng lé gob, ka han takui lé yah teuh. Nyan durhaka paléng that geutanyoe. Ya? Ha. Nyoe. Nyoe ureuëng chik tanyoe, KPA nyoe ureuëng chik tanyoe. Partai nyoe putra? Partai nyoe alat perjuangan daripada ureuëng chik tanyoe. Maka geutanyoe han jeuet tamong keu underbow partai. Maka lôn gurée sampaikan, kamoe han teutem underbow partai. Tapi Partai Aceh nyan alat antara kamoe juga. Kamoe peureulée ureuëng chik kamoe di ateueh KPA, di biyueng KPA kamoe, karena kamoe warisan dari perjuangan kamoe. Kon warisan daripada alat politik GAM. Meunyoe muda Serdang, silakan. Putroe Aceh, silakan. Tapi kamoe kon aneuk partai, nyoe peureulée. Maka ilôn dalam mubeus keurasa hana protes, hana ipeuék ateueh panggong. Hana masalah, memang kamoe kon aneuk partai. Kamoe kon ureuëng bergabung. Kadang na rakan-rakan nyang protes, kok leubeh meuyuem awak laén, awak laén bak tamong, tanyoe bak tamong poi. Kiban cara po rumoh jidang lé jamé. Tanyoe nyang harôh idang jamé, nyoe harôh paham. Bék nanti tanyoe ka cemburu sosial. Nyan soe nyang ipék di panggong tanyoe kawan ipék. Nyan panggong tanyoe, awak nyan jamé tapék. Nyan bék salah pemahaman, lalu kalian baca di grup. Ya, maka meuka underboard tanyoe hana pasoe. Tanyoe po dari KPA. Kiban hak KPA terhadap Partai Aceh, meunanlah hak tanyoe jasa dalam Partai Aceh. Ya, maka rekan-rekan dan bandum nyoe nyang mesti tapahami lé geutanyoe bersama, ilôn hadap paham bila tanyoe jak peugöt kandeurbu, lheueh halom tem, tantang keu lôn. Maka baroe diskusi bi hak suara oleh jasa, ibi bi jih hana ibi bi hana masalah. Meunyoe gara-gara inak bi hak suara dalam mubeus jasa, leubeh, miseue jasa harôh meuteumé hak suara, tapi harôh tamong keu underboard. Kamoe hana siap, leubeh hana hak suara. Kamoe nyang bék cabot hak dukung dan hak pemenang daripada jasa untuk Partai Aceh. Nyang bék cabot. Nyang paké nyang cabot. Tapi masalah hak nyang bi suara piléh pimpinan, pimpinan partai tingkat pusat, tingkat DPW hana masalah keu kamoe jasa hana bi. Tapi hak dukung, hak peujuang, hak peumeunang Partai Aceh nyoe hana jicabut. Meunyoe cabut nyan baru lawan kamoe. Maka ureuëng cilon dan para jasa banmandum nyoe nyang peureulée, nyoe keuh nyoe tanyoe jasa. Maka oleh karena nyan juga lôn kheun teurimong geunaséh nyang that lambong ukeue Ketua DPW Aceh Timu nyang ka na geuprogram sesuai dengan harapan lôn di seluruh Aceh na lôn sampaikan. Bila berkenan dan punya kapasitas dari jaringan aneuk syuhada nyoe, cobalah rekrut untuk bakal balon dan calon-calon DPRK, baik DPRA. Tapi yang menjadi manfaat untuk DPRK dan DPRA, bék peuék alèh. Nyan meunan. Hana jipung roy ka dapék nyang ka meuhasi, ka meunan. Maka nyoe program Aceh Timu pernah lôn deungoe, na geuneuk rekrut aneuk-aneuk jasa kali nyoe untuk peutamong dalam parlemen nyoe, alhamdulillah, lôn secara pembina lôn kheun teurimong geunaséh nyang rayeuk that. Lôn juga na wewenang di daerah peuet, Teungku Chik Cibinong, sementara kebetulan idéh lôn adalah panglima daerah dan juga lôn jubir KPA, lôn na hak juga mengusul DPRK dan DPRA, juga ketua pusat, kali nyoe lôn usul sebagai DPRK dalam dapil lôn, dapil 6. Nyoe juga gurée-gurée teuk beuna dukungan. Ya, juga nyoe harapan, nyoe bék teuk na teubiet laén ketua. Bék teuk kai peugah nyoe peurintah pembina lôn yue ék ka hana. Lôn hanya berharap, bermohon kepada pimpinan apabila berkenan. Nyoe bék tasalah, na kontak dalam nyoe, na nyang kok ada, lôn ingat, ilôn diperintah lé jasa. Hana, kon perintah. Lôn harapan kepada ureuëng chik, apabila berkenan, jeuet pakai lagot tameukat, bék lagée tapeulewat bakong Kalimantan, ya, silakan. Ya, mana? Ya, nah? Ha, nyan juga lôn teurimong kasih.